好，今天这个 video 已经来了第4个 video 了，我们会讲 reaction with water 或者是 solubility 或者是 hydrolysis。OK， 这个 part 非常的重要 ，involve 很复杂的东西，还有很多 equation 要写起来。OK， 好，我们直接看第一个哈 ，solubility of group 2 sulfates，group 2 sulfate solubility。OK。Both magnesium sulfate and of barium sulfate are sulfate of group 2 elements. Explain one of the sulfate is soluble in water and the other is not. Okay, magnesium sulfate 的 chemical formula 要会 barium sulfate 的 chemical 要会 OK， magnesium sulfate 的 chemical formula 就是 MgSO4， 这个非常的简单。barium sulfate BaSO4。OK， 所以你要 explain 为什么 barium sulfate 它是 insoluble in water， 但是 magnesium sulfate 它是 soluble in water 的。好，在这边每次看到 solubility， 你要提到 ionic size of cation。接下去第二样要提到 hydration energy of cation。我再重复，第一样要提到 ionic size of cation， 第二样要提到 hydration energy of cation， 第三样要提到 difference of lattice energy。OK， difference of lattice energy。过后第四样要提到就是 enthalpy of solutions。OK， 不啰嗦，我们接着来看怎样写。OK， 刚我讲第一样就是要提到 ionic size。Ionic size of Ba2 plus is larger than Mg2 plus。OK， 这个你在 periodic table 已经学到的。然后第二样要提到 hydration energy。The hydration energy of Ba2 plus is less exothermic than Mg2 plus。OK，the difference of lattice energy 哈，第三样刚好提到就是要提到 difference of lattice energy between BaSO4 and MgSO4。OK，is very small as the ionic size of SO42 minus anion is much larger compared to the ionic size of Ba2 plus and Mg2 plus。OK， thus 接下来要提到就是 enthalpy of solutions。The enthalpy of solution for BaSO4 is more endothermic than MgSO4. Therefore, barium sulfate is insoluble in water, while magnesium sulfate is soluble in water. 所以刚刚我讲了那4样一定要提到 ，OK， 把它背起来。接下去也是一样的，像我们看 Group 14 tetrachloride 的时候 ，hydrolysis of Group 14 tetrachloride, silicon tetrachloride and carbon tetrachloride are liquid at room temperature. Each of the chloride is added separately to water. State what you see in each case. Explain how these two chlorides behave differently in water. 好 ，OK， 好，接下去我们看怎样写。第一样要提到就是 carbon tetrachloride。Carbon tetrachloride 就是 CCl4。CCl4 forms two immiscible layer solution with water。OK， 就是说我有一个 test tube， 然后里面有 CCl4， 然后放一点 water 下去，你看有2层的东西的。OK， 接下去我们要讲的就是 silicon tetrachloride。Silicon tetrachloride 的 chemical formula 是 SiCl4。OK， dissolve in water to form 什么？这个你要背起来，真的是要背了。form 什么？2样白白的东西。OK， 2样白白的东西哈。OK，form white oxide of SiO2 and white fumes of HCl。一个 form white oxide， 一个出白白的烟。OK， 一个出白白的 oxide， 一个出白白的烟，所以出2个白白的东西哈。OK， 好 ，SiCl4 undergoes hydrolysis in water but not CCl4。
既然你讲 SiCl4 会 undergo hydrolysis，你就要把它的 equation 写起来。OK， 它的 equation 就是 SiCl4 加2个 H2O produce SiO2，还有4个 HCl。OK， 记得会 balance 啊。Hydrolysis 就是加水意思，所以 SiCl4 加 H2O。OK， 好，接下去我们就解释为什么我们的 SiCl4 会 dissolve in water， 然后 CCl4 不会 dissolve in water， 就是 hydrolysis 的意思。OK， 好。Si atom in SiCl4 has empty d orbital to resist lone pair of electrons and form small bond coordinate bond with water molecule. OK， 这个就是解释 SiCl4 undergoes hydrolysis。接下去我们来解释 CCl4 为什么不能 undergoes hydrolysis。Because the carbon atom in CCl4，OK， 我这边少一个 4 哈，对不起 ，does not have d orbital to receive lone pair of electron and form coordinate bond with water molecule， 是不是这个两个差不多一样啊？只要你会背就好了。一个有 empty d orbital， 然后 CCl4 就 does not have d orbital， 就是这样子罢了。OK， 希望你们能把它背起来哈。好，接下去我们看就是 reaction of Cl2 with water。OK，chlorine gas reacts slowly with water to form hydrochloric acid and hypochlorous acid. The hypochlorous acid form will dissociate to oxygen and hydrochloric acid. Write the equation and overall equation for the reaction involved. OK， 这个题目有点抽象，你要慢慢的了解。首先，它讲 chlorine gas react slowly with water， 所以你就要把这个东西它们的 equation 写出来。OK， 然后当你写出来的时候，你不知道会 form 什么，你就偷看题目。题目有讲 hydrochloric acid， 还有 hypochlorous acid。最惨的就是很多人不知道什么是 hypochlorous acid。hypochlorous acid 的 chemical formula 就是 HClO。hypochlorous acid 的 chemical formula 就是 HClO。hypochlorous acid 的 chemical formula 就是 HClO。这个东西很重要，我会重复3次。OK， 好。然后还有讲hypochlorous acid form will dissociate to oxygen and hydrochloric acid。你看哦，你看啊，你看哦，这边再来要写一个 equation， 他已经偷偷给你了。所以在这边题目已经给你够多东西了，他叫你写 equation and overall equation， 就这样你要解释哈。OK， 好 ，equation 第一个就是 Cl2 react with H2O 的，然后出 HCl 跟 HClO， 所以你要写 chlorine gas undergoes disproportionation。这个字 disproportionation 很多人很喜欢乱spell，或者是 spell 错。有些人是 spell disproportionation， 有些人是 spell dissonation， 错，全部都错。正确的是 disproportionation。OK， 一个是 BRO， 一个是 PO 哈 ，PO 哈。OK，when its oxidation state is 0， 所以这个 Cl2 的 oxidation state 是 0 的 ，is simultaneously reduced to -1。OK， 这个是 0， 这个 HCl， 这个 Cl minus 就是 -1 哈 ，to form Cl minus and oxidize to +1 to form ClO minus。OK， 好，所以这个 reaction 叫做 disproportionation。OK， 不啰嗦，我们接下去看 ，when chlorine 1 acid form is exposed to sunlight， is further decomposed to HCl and O2。OK， 这个多我忘记 superscript 了哈。OK， 好，所以 equation 刚刚我已经告诉你了哈，然后 overall equation 就是这样子。OK， 好，所以 reaction of water 或者是 hydrolysis 就讲到这边，有什么问题的话可以来问一下哈。
OK，好，这个 video 就到这边，Thank you for your attention。